Galak keu sidroe ureuëng nyan hak tanyoe, menarik, tertarik cara penyampaian mungkin, meukeunong teudeungoe isi ceuramah, nyan hana salah. Tapi nyang patokan tanyoe, peue lom tanyoe ureuëng beuet, teutap lagée nyang ka geutuléh lam kitab. Meunyoe nyang geupeugah nyan walau seunang that geutanyoe, tertarik that keu gobnyan, meunyoe nyang geupeugah nyan meunentang ngon lam kitab, nyan bék tacok. Bék tacok lam bah nyan, tacok lam bah laén, na huköm. Nyan mantong peugangan. Jadi bék sampai teubawa geutanyoe gara-gara ka taseunangi sidroe ureuëng, taseunangi sidroe ustaz, sehingga peue mantong nyang disampaikan lé ustaz nyan taanggap beutôi mandum. Maka lam Ihya peugah deh, "A'rifil haqqa ta'rif ahlah. La ta'rifil haqqa birijal." Jangan engkau mengenal kebenaran karena orangnya. Bék karena si pulan peugah. Jadi hana, harôh na peugangan droe, peue lom tanyoe ureuëng beuet. Tanyoe ureuëng beuet harôh na peugangan. Tanyoe bermazhab. Lam mazhab tanyoe na kitab-kitab nyang geuwarisi dari ureuëng po mazhab sampai turun-temurun sampai trok keu tanyoe. Ileumé tanyoe beusanad, na mata rantai, na gurée. Gurée na gurée-gurée ateueh nyan. Meunyoe nyang disampaikan nyan meunentang deungon peue nyang ka tateupeue dayah, pelajari, tanyong bak gurée teuh. Ha, bisa jadi memang na dua boh peundapat nyang seulama nyoe gohlom geusampaikan lé gurée tanyoe. Ngon seubab tateumanyong, ka meutamah ileumé. Nyang bék talangsong tajadikan tateulan mentah-mentah peue nyang tadeungoe. Nyoe le that dum bak YouTube man. Jadi tadeungoe ceuramah-ceuramah ustaz bak YouTube untuk tajadikan belajar retorika, mantong retorika cara penyampaian. Nyoe na peundapat nyang geusampaikan lé ureuëng nyan nyang sama lagée geutanyoe untuk tajadikan bahan untuk tulak ureuëng nyang hana patéh surah dayah, tajadikan bahan ngon nyan. Untuk tatulak haba gob mantong, dia peugangan ka na peugangan droe dalam kitab lé tabeuet. Sabab nyang geusampaikan ureuëng nyan ka lam kitab cit. Tapi meunyoe na nyang meunentang, keu lagée nyan cara jih.